alustame Fightlandiks , mille matšiks Ermi vastu , et võitlesid eelmine kord Ermi vastu , räägi , millised olid tema tugevad ja nõrgad küljed . Olgem ausad , sellele küsimusele tahaks vastata pärast fighti . Kui palju sa oma ajast päevas kulutad treeningutele ja millega sa vabal ajal üldse tegeled ? Treeningutele kulub kuskil 4 kuni 5 tundi päevas , hommikul tund , siis lähen tööle , pärast tööd 5-st lähen kohe saali , teen poksitrenni , pärast seda , kui jõudu ja jaksu on , teen taipoksitrenni ka otsa . Kuidas sa üldse jõudsid poksini ? Poksini jõudsin aasta aega tagasi , kui tehti kondorisaal , kus hakkasime koos trenni tegema ja natuke aega hiljem avastasin , et lihtsalt sobib ja siin ma nüüd olen . Sinu sõnum Ermile ? Läheb ringis , noh .